Are you on a WhatsApp group called the Help Agents? Yes, I am. Mwina ena simukudziwa kuti pa WhatsApp group imene akuyikamba vice chairman a inquiry mene phungu wakuzomba kuti amakambirana chiyani izitu zankuvundukula china chilichonse chimene Nsonthi amakana. Chifukwa yowa amakana kunena kuti sadakambe chilichonse chokhuzana ndi kuti kuwauza anthu akoma kuti ndege inagwa pa 10 komanso matupi anapezeka pa 10. Ayi, izi amakhala akukana mobwereza mu inquiry. Kufikira phunguyu atawabwerensera umboni okhuzana ndi WhatsApp group, anangoti kakasi, kodi mmene munali chiyani? Tateni tikuonetseni zimene zinali mu WhatsApp group imene zomwe amakambirana anthu amene wa WhatsApp group. Ndetipitirize kukambirana kuti mawu amene amayankhula Nsonthi pa group pamenepa amatanthauzaji. Are you on a WhatsApp group called the Help Agents? Yes, I am. Where there are colleagues like Edward Namalima, Ochanga. Can you confirm? Honorable Chair, I wouldn't know the full list, but I know it's golfers. So Chang is a golfer, obviously. I think he's on it, but I don't know the full list. Thank you so much. Chairperson, I just wanted him to confirm that he's on that WhatsApp group called Help Agents. Yes. I submit. Tikuti pamenepa ndi pamene yalemba mkandiro. Nde tipitirize kunena kuti tiwerenga chat imene ili pa WhatsApp group imene inalembedwa pa 10 June. Mene amakambirana a General Nsonthi ndi azinzawo, Ochanga ndi azinzawo zokhuzana ndi ngozi imene. Tikaona mu message imene akuyankha a General Nsonthi akuti yatira pakia pompano kumakambirana kuti ndegeyo akuti yatira pa Kamuzu International Airport ndegeyo. Sizoti amatanthauza kuti kuchokera kuti koma amanena kuti yatera. Mwina Nsonthi atanena kuti ndege yako. Ndi Nsonthi analemba kuti this is not true. Government will soon tell the nation. Nsonthi analena choncho kuti hayi zimene sizoona zoti ndegeyo yatira pa Kamuzu International Airport. Sikuti yabwerera ku Chikangawa kundi kwatira pa Kamuzu International Airport. Zimenezo ndi zaboza. Pompano mumva boma likulengeza ngati kuti Nsonthi anali ndi chitsimikizodi kuti ndege imene yagwa kapena kuti amadziwa chilungamo. Tipitirire. A Edward Namalima nawo anazanena kuti kenako Ochanga anazabwiranso kunena kuti kenako ndikuzabwera Apollo Lawrence ndi press release ya pa 10 June 2024. Kumeneko basi nkhaniyo ndikumapitira modelo. Koma nkhani imene MP amene wa Zomba amafunsa Nsonthi yokhuzana ndi group limene amafuna angopanga confirm kunena kuti Nsonthi amayankhula ngati kuti nkhani imene akuidziwa ndithu kuti ali certain kuti nkhani imene yachitikadi ndipo ngozi imene yachitikadi, chifukwa wina atanena kuti ndege yakuti yatira pa Kamuzu International Airport iwo anamutsutsa kuti zimene sizoona. Pompano mukhala mukundu wa boma likulengeza anali ndi chitsimikiziro chonse. Ndi Nsonthi akamabwera maybe Nankasanga should have said ngati kuizembazemba nkhani sitimudziwa kuti Chikangawa akuopa njani kapena mutu mwawo mukuyenda chani, koma aliyense amakhala kuti atsamire. I didn't know anything, but all I knew kuti ndege yagwa. And looking at the situation in career, my personal conclusion is Chikangawa minimum. Aliyense amene amapereka maumboni ngati amene wina ngati akunena chilungamo tikhale tikudziwa. That's possible. Kuli madzi, kuli zambiri. Could have been lots of things, yes. Mmene akuyenera kana mitengo imene imanida bwesa kana mitengo imabwera bwanji pamene ikanata gwera Malawi Malawi nthakoma kodi pakati pa anthu awiri amene kapanga crash ani mu field mwina mwake. So conversation ya mitengo ndi ino ndiye anangoma imanida bwesa kuti you were so fair. MP uyu wakuzomba amene vice chair ya Nkhalango pamene amene waputula mpika wagulu. Ndipo mafunso amene amafunsa anali mafunso olimba kwambiri kwa Nsonthi.
meters. I don't know. Thank you. Thank you very much, Lieutenant General. Chair, that's all from me. Zomba Central, Zomba City. Thank you so much, Chairperson, for giving the people of Zomba City South constituency to ask a few questions. Juambirira Lieutenant General Nsonthi naneso ndiajoina nzanga okupepesani ifwacho ya madam pepani kwambiri kumaso tukuthokozeni kuti ngakhale muli mu grieving period kumabe mwachona chanzeru kuti mbwereso muzacheze nafe tathokoza kwambiri. Lieutenant General, ndimafuna be tingo kamba ziwiri zitatu zokhuzana ndi inu kukhala a high ranking officer, former high ranking officer ku military. Lieutenant General munthu wankulu kwambiri, ndipo anzanga ena anazanena kuti ndinotchuka. Anthu akati John Nsonthi kokwame amati John Nsonthi ndinotchuka. So do you think kuti zimene mmanena inu kapena zimene munganene inu anthu akhoza kuzitenga serious kwambiri because of your prominence? Thank you, Chair. It all depends on what context. I have a very high sense of humor at times, but this particular issue, the seriousness of it, it's not something that I would joke about. If I had information, Kudindegeagwa, Pateni, and I've got all those details, it's a national importance, I wouldn't keep these things to myself. So thank you for saying that people look up to me, they trust me. But this particular case, incident, Pateni, no. Mafuna ndiziwe kuti zimezo maziwa kuti munthu akauchuka ngati mwe muli lino chiyonse mwe mwakula chimwe mwachita anthu amachitenga kuti cheni that we are together there. Ndimafunanso ndipite pa sentence janna zanena ija imene mwaika mu report mwanu sindukamba za nthakoma koma report yanuyi imene mwalembanso ndiwerengaso. It's a terrible tragedy that Sean and his sister have lost both their parents. Imeneyo ndi prominence yanu. Don't you think kuti munthu akhoza kunena kuti you know what you are saying as a truth? As I said in my statement, Komamoze, Sean and the sister losing both their parents, very sad. This is me telling Moses. Then Moses corrects me immediately and says, yeah, Mary wasn't on the plane. You see how... Chairperson, I just wanted us to go together. Yes. Sentence in Daiwerenga, in totality. Are you disowning anything from this? Because Mapereka presentation in the New York. Yes. As it stands. Yes. Kuchizungu, kuyankula ndi certainty, kapena kuyankula with high possibility. Those two you agree, Lieutenant General, kuti nzosiyana. So this sentence, can you say kuti mayankula kuti with high possibility, kapena probability, kapena with certainty as it stands? I'm sure you're looking at the sentence that I'm referring to. Yes. Does it convey a message kuti there's certainty in it, kapena pali a certain doubt in what we are saying? The sentence, the way it reads here, it's a terrible tragedy that Sean and his sister have lost both their parents. Okay, that one. That's a sentence that I'm making to Moses. He is replying to me, Chief, no. This cannot be. For information, I was with Mary at the house. I wanted you to concentrate on that sentence. Yes. And tell me whether it gives certainty to what we are saying. Kapena ikumapereka ka doubt kuti pali some degree of probability or possibility. As it stands, just choose whether it's certainty or palika possibility. I'm saying it's a terrible tragedy. Yes. That Sean has lost both parents. Yes. Full stop. Yes. Is there any any piece of uncertainty there in that sentence? When I was telling Moses that time, you must go back to say Ndegeagwa. In my mind, Madam Chilima so anali momo.
So now I'm conversing with my friend Kuti. It's a terrible tragedy, losing both parents. So he is correcting me now, Kuti, Mary wasn't in it. So if you just take that sentence alone, it doesn't give enough evidence. I knew everything with Okay, now we'll move on. I think in the interest of time. Okay. Doa Kasangazi did ask you a question. I think you did not respond to that question. Anafusa Kuti, did you reprimand Amoze for telling this committee that you knew Kuti the plane or the wreckage was discovered on the same day of the 10th? Did you go back to him to reprimand him? I told you Kuti Najita crash on the 10th, which everybody knew Kuti Najita crash on the 10th. But he came here and told us that you told him that it was discovered on the 10th, which you are saying is not true. So Doa Kasangazi was asking you, did you go back to reprimand him? Could I say? Is unanene range, because I never told you this, and you did not answer that question. Chair, one of my members, I did answer it. I said, Kumalira Okonkwo, you're sitting next to me. I said, Mose, Tigagambirane, you left out a lot of things. That's what I said. Okay, so that was reprimanding to unanene range, I didn't say that. Okay, I will finish. Are you on a WhatsApp group called the Happy Agents? Yes, I am. Where are there colleagues like Edward Namalima, Ochanga? Can you confirm? Honorable Chair, I wouldn't know the full list, but I know it's golfers. So Changa is a golfer, obviously. I think he's on it, but I don't know the full list. Thank you so much. Chairperson, I just wanted him to confirm that he's on that WhatsApp group called Happy Agents. Yes. I submit. Pateni chimene maziwa eno chakuti ndege yagwa. Right? Yes. Ndipo kumalo amene agwera maziwa, eh? No, Chair, I didn't know. Fundo kufusa kuti nanga nkhani ya nkhalango conversation ani machakera kuti. Maybe Nankansanga, I should have said Nimadzodi Agwera Chikangawa, but not the exact location. Oh, munali certain kuti nako Chikangawa. There was no chance kuti ikanapanga crash land kuna kwake? I didn't know anything, but all I knew kuti ndege yagwa. And looking at the situation mena kalira, my personal conclusion would ene kako Chikangawa menem. So my possibilities koma analipo ena kuti ikanapanga crash land kuna kwake. That's possible. Kulimadzi, kulizambiri. Could have been lots of things, yes. Okay, nafunda ngani ya mitengo imene imanida bwesa ngani ya mitengo imabwera bwanji pamene ikanata kugwera muleki Malawi ikanata kapanga crash and mu field mwina mwake. So conversation ya mitengo ndi ino ndiye anangoma imanida bwesa kuti you were so firm ndumakamba nkhani ya nkhalango pamene ma options anali mbiri. Pamene pa mutha kuona kuti nawonso anyamilandu awakola Nsonthi atawafunsafunsa limene kunena kuti inuyo munaziwa bwanji kuti ndege yagwera ku Chikangawa popeza inakatha ndege kugwera kwina kulikonse, koma inuyo munatsimikiza bwanji kunena kuti ndege iyenera kuti yagwera ku Chikangawa? Chimene chinakumangisa ndi kuti muyankhule zimenezo ndi chani, popeza malo oyenera kuti ndege ikanagwera kwa munthu oti sakudziwa anakatha kutchula malo ena aliwonse, koma inuyo kungofikira kulondola kuti munene kuti ndege imene inagwera ku Chikangawa. Nchifukwa chiyani? Pamenepo ndi pamene nkhaniso yakhota mchira nyani. Ndeza mbiri ndi zimenezo. Ife pano pa Malawi lero tingopemphani kuti tikhale chero ndipo timve chilichonse chimene chikhale chikuchitika kutsatira ripoti limeneli. Ngati video imeneyi mwatolapo kena kake kamene inu simumakadziwa, tapangani comment ndi kupanga like komanso share. Osayiwala kupanga subscribe kuti zambiri zimene tiziponya pamalo pano zizamakuphonyeni. Fikira nthawi inati ngoti mwakoma nonse dziko. But after some time, you said, can you please come, and accepted to come
For that, Honorable Chair and Honorable Members, thank you so much. And for this inquiry, I'm following it now. I think you're doing a job. Malawians need closure. But it's important to look at things that can help us. Could it deal with what happened? Was there sabotage or something? So far, keep doing what you're doing. And we all saddened. SKC was also a personal friend of mine. The sad that we lost him and the whole team. Thank you. Lieutenant General General Nsonthi, ena fete kango kumvane leo takuonani tacheza nanu anthusa pa Malawi so pamagina akuonani so sichintu chophweka kuti lero tacheza nanu komanso mwatiuza mbali yanu yankhani imene ndikhupira kuti mayankho ena ndi ena ayankhidwa so kufunira zabwino zonse ambuye akhale nanu pa nthawi yovuta ngati imeneyi zomwe kwambiri. Thank you, Chair. Thank you.